Kei Onba Komgi Esing. Thaina mamangayda chingga awangba khungang amada nupa amaga magi nupiga makoyna pokjaba machasing yamna ingna chikna panjaramboy. Makoy anina chauraba pam ama yanduna phau cheng mana masingna chingba thaduna imung manung hinganaba hotnajaboy. Nongmadi nungsa marakta awangba chingdona pam asum yanbadagi makoy ani ising yamna khorangabore. Pam manak aduwaida ising amata phangdi. Pamgi makharomda kharadang chatlaga ising kom amadi lay adubu madugi ising adu hek thakluba mi makai kai oli haina ahal laman singna hainabadagi kana amata komdugi ising du thaknadi nupa dugi nupi dudi ising khorangmana sigadawra boyre khangba ngamdraduna magi nupada ai ising khorangmana khangba ngamdre asiwai fawba chatlaga ising thirukhige hairakpada nupana khudong thiba thokpa yai khanduna khamlai siwaida ising amata leite ngaiha khang yumda chatlaga thaklusi pamsigi makhada leiba komdugi ising dudi aduba hek thaklubada kai oli haina thainadagi hainarei atai ising di phanglawra chatlunu aduba asum thou haiduna magi nupi dudi khorang khangba ngamdre Kei Onba Komgi Esing dudi sung thak thak oi atai mafamda lairambadamak thakki hairamlaga ising thiba chatkre nupa adu sumagi nupi bu thingba ngamdraduna matomta thabak suduna leihore nupi aduna koichat chatuna ising thirakpada Kei Onba Komgi Esing du natna mafam kaidasu ising marik amata fawu phangkidre Kei Onba Komgi luraba mafam aduda luraba tharoi mahi malaba ising adu urubada nupidugi khorangbuda asum henjelakle kai oli haibadu ningsing luraga thaktana fana kuina khanglambani adubu khorangbuna de asum henjelak mamai thangdadi thoaraba ama laklasanu thaklagi haiduna komduda kumtharaga khorangba koknaba thakchille aduga magi nupagi manakta laktuna thabak suba yaurare nupa aduna hangbada topa mafamdagi thaklai Kei Onba Komgi Esing thaklakti haina khuma boyre adubu ngaihak leiraga kai khara olakpagi khudam ulagle mamangda paiba haingna chingba mayana faduna chathokba masada hagachabana chingba phorokpada kaigumna khotpa asina chingba hanaga manadaba maung kayasi ulakpadagi magi nupana nupisi Kei Onba Komgi Esing thaklure habasi khangle adubu karamdi tawruni loikraba thabakni amuk handokpa yararoi nupidusu hojiktamak ningamlaktre aduk nungsinana laiminajaba nupa aduna yade haina thingkiba thabakpu minamduna pangthoklubagi nungaitaba wakhalna madom khangduna leba ngamlaktare aduna akiba nungsiba ani yanaduna magi nupa duda asumna hairakpoire nupa ai nangonda minamba wa haikre atai mafamda thirubada ising marik amata phangdrabaduda Kei Onba Komgi Esing du khorangmuna sigidawradana thaklure ai nangonda yamna lankhre aibu warobigano magi nupigi thamoi sengna haidorakpa wa asi tabada nupa du sauba ngamdre laibakta tamkiba haibaduni haina khandoklaga pam subadu parap loisalaga matai manau mayumda halakle matai manau ani na numit taramdaida mayumda halakpada macha singna ngaiduna leirambadagi mamana makhoibu chak ising thongduna pijaraga phamungda sumduna tumhalle magi nupasu chak charaga phamungda tumma changkhre mayamna tumna hipna khrabada nupi adudi imungdagi matomta mapal thoklaklaga kaigumna chanaba sau chik thiba chatpoire Kei Onba Komgi Esing thaklubadagi nupi adu kai ole adubu macha amadi mapuroiba unungsibadagi mayum thadoklaga kai thangai sengna onduna narak singakta hek chatkibusu ngamdabanina ayuk nungthinda mi oiduna mapuroiba amadi macha singa manakta leiraga ahingdana Kei onduna umung wamangda machinjak thiduna mapunsidu wana lenboire asumna ahingda koina machinjak thiruraga mana chagadauba charaga khara amadi mapuroibagi aduga macha singidamaktani khanduna nongalamdaida halakpada mayumgi machi amada hek sadum singdu lotsinduna thanamboire nongmudi kayoibina mi ama hatuna charaga asiba hakchangdugi saruk kharadu mapuroibagi amadi macha singidamak puraklaga makhoigi mangon kachinda thanamme
ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯝꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯕ ꯄꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ "ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯥꯔꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯀꯩꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯗꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯗꯪ ꯃꯆꯤꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡ 3ꯈꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯈꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕ ꯐꯩ, ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯊꯛꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫